أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Gak bareng rame-rame ya. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wala hawla wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Kemarin kita membahas bab tentang bahwasanya pasangan suami istri itu sebagian mereka ada yang ketika diberi nikmat berupa anak yang sempurna berupa anak yang sempurna jasadnya jasadnya yakni sempurna gak cacat yakni berupa anaknya yang sempurna tersebut, namun dia menyandarkan nikmat berupa anak tersebut kepada selain Allah Subhanahu wa taala dan menghambakan dengan menjadikan nama yang dihambakan kepada selain Allah Subhanahu wa taala, maka itu termasuk bentuk-bentuk mengkufuri nikmat Allah Subhanahu wa taala yakni mereka yakni orang-orang sepasang suami istri itu, di antara mereka itu meyakini selamatnya anaknya yakni anaknya yang anggota badannya yang soleh yakni solehul jasad solihul jasad jasadnya soleh yakni jasadnya itu sempurna, itu mereka menisbatkan kepada nama yang dinamakan kepadanya. Itu pun tidak boleh, kita harus menisbatkan semua itu kepada Allah Subhanahu wa taala, bahwa bagusnya jasad dari anak kita, bagusnya jasad maupun bagusnya batin yakni soleh beneran anaknya kita itu adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita bacakan sarahnya ini enten sarahe niki dibacakan sedikit jenengan simak mawon teng mriku mboten wonten yakni sarah dari babu qaulillahi ta'ala falamma atahuma sholihan ja'ala lahu syuraka fi ma atahuma yakni ketika mereka mendapatkan anugerah dari Allah berupa anak yang soleh, kemudian mereka mensekutukan Allah dengan sebab mereka mendapatkan anak yang soleh tersebut, yakni mereka menyandarkan kesolehan anak tersebut kepada selain Allah Subhanahu wa taala dan menghambakan anaknya kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Maksudut tarjamati utawi maksud tarjamah yakni maksud bab ini itu annaman sak temene wong an'ama kang paring nikmat sinten Allah alaihim ing atase man, bahwasanya orang yang Allah telah memberi nikmat kepadanya bil auladi kelawan anak-anak, dikei nikmat anak-anak, wa kammala nyempurnaake sinten Allah lahum maring man an nikmata ing nikmat, dan Allah menyempurnakan nikmat terhadap orang tersebut bihim dengan anak-anak tersebut kelawan anak-anak bi anja'ala kelawan yen to ndadekake sinten Allahum ing anak-anak solihina ingkang bagus ingkang soleh fi abdani ing dalem badane anak-anak mau. Jadi dikei nikmat Allah bareng lahir anake badane iku bagus, ora cacat drijine yo genep, sikile genep,
nggih, kupinge ya genep, mripate ya genep, nggih. Kadang-kadang ana lahir bene kadang-kadang dubure buntu nggih wonten. Ya akhirnya ya operasi, kadang-kadang meninggal nggih. Iku termasuk apa iku kita iku nek dikei anak sing anak solehul jasad nggih, yakni apa iku soleh fi abdanihim ing dalam badane anak itu termasuk nikmat dari Allah Subhanahu wa taala dan kita harus menyandarkan nikmat tersebut kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa tamamu dzalika utawi kesempurnaane mengkono-mengkono sholihul jasad nggih, jasad sing apik iku ayyuslahu yen to di nggih, yen to di apa dibagusno nggih, diapikno sapa anak-anak mau fi dinihim ing dalem nggih agamane anak-anak yakni uga ngono tok ketika dewasa karo Allah digawe pula apa anak mau digawe anak soleh lahir batin. Dadi lahire wis soleh ketika lahir batine juga soleh nggih. Fa alaihim nggih mongko wajib nggih ing atase man apa ayaskuru yen to bersyukur sapa man Allah ing Allah maka dia wajib bersyukur kepada Allah ala inamihi ing atase nikmate Allah wala yu'abidulan nggih ing yen to ora nggih menghambakan sapa man auladhum ing anake man ligorillahi maring saliyane Allah Subhanahu wa taala kena dijenakno kinane kaya apa Abdul Haris hambane Haris gak boleh nggih hambane Haris iki termasuk namane apa kaya kinane kae namane iblis ketika masih di surga nggih Haris yakni artinya yang berusaha nggih. Nek nganggo tak iku artinya yang berusaha, nek nganggo haris nganggo shot nggih, iku artinya semangat, nek haris nganggo sin artinya penjaga. Tapi namane anu artinya yang berusaha. Apik sajane Haris itu, tapi gak kena digawe Abdul Haris karena Haris itu bukan nama Allah Subhanahu wa taala. Nek disandarno ning gone Abdul Haris, maka dia termasuk apa? Menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bahaya nek gak ngerti Asmaul Husna sebenarnya juga bahaya jenengan. Tapi nek ketika memang tidak tahu artinya dan tidak maksud seperti itu, maka nanti jatuhnya itu syirik asghar, enggak sampai syirik akbar. Tapi nek dia meyakini ya Haris itu memang yang bisa memberi rezeki, yang berhak diibadahi dan lain sebagainya, dia lagi syirik akbar. Tapi nek enggak, misalnya gak jarak junakno, itu hanya sekedar dia itu hanya sekedar berdosa nantinya ketika dia tahu gak gelem dileh tetap dia berdosa. Tapi nek gak jarak terus bareng tahu ya dirubah nggih, dileh jenenge. Jenenge gak ngerti kan gak apa-apa nek gak ngerti. Tapi harus dirubah nek wis ngerti. Nek wis ngerti gak dirubah, maka dia nanti bisa jadi jatuh ning gone syirik asghar nggih. Au yudhaifu utawa dhek ya ora oleh menyandarkan apa nikmat ligorile maring saliyane Allah. Dhek nyandar nikmat tunggale dijenakno Abdul Haris, dhek duwe keyakinan mergo dijenakno Abdul Haris lah iku anake selamat kan ngono. Padahal ndak selamat itu memang urusane Allah Subhanahu wa taala, gak perkara jenenge Abdul Haris iku mau. Mergo kenane kan dibisi setan ya jenakno anak Abdul Haris engko ora urip kan ngono. Dibisi setan ngono. Nah, kan ngono. Jadi gak masalah jenenge nek sampean menyandarkan ning jenenge iku mau, sampean termasuk nanti masuk kategori syirik asghar karena menyandarkan nikmat kepada selain Allah Subhanahu wa taala nggih. Tunggale sampean menyandarkan hasil usaha iku mang hasile oleh kerja perkara sregepem iku mau padha wae gak boleh nggih. Karena apa? Oleh hasil misalnya oleh hasil rezeki itu memang itu anugerah dari Allah Subhanahu bukan karena kesergepanem, bukan karena keahlianem. Karena rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan usaha itu adalah diperintah Allah dan itu mendapatkan pahala tersendiri dari Allah Subhanahu wa taala. Iku lho tauhid itu sampai sakmono kuwi. Ora oleh bersandar aku mari mergaweku sregep kok bendina budal mulane aku ndek akeh. Ya bukan seperti itu. Karena wong ngesakno. Maksudnya wong kecele ngesakno. Yo beda. Iku kan maksudnya iki menyandarkan nikmat sing kowe oleh diakeh iki perkara iki sebabnya aku sregep mergawe mulane aku ndek akeh. Nah iku ndak wong sing gak sregep mergawe lah karo Allah ditakdir duwe akeh nggih iso terserah Allah Subhanahu wa taala memang nek jatah rezekine iku ada cuma sregep mergawe iku termasuk
apa iku nuruti perintah Allah termasuk ono pahala tersendiri kan ketika niate memang apa ingin mentaati Allah SWT dengan bekerja tersebut yakni menafkahi anak istri nggih dan juga untuk sedekah, untuk amal jariah dan lain sebagainya dia mendapatkan pahala tersendiri dengan niatnya dia bekerja tersebut kan ngono. Tapi gak boleh menyandarkan oleh iku mang krana sebabe dhek apa iku semata-mata usahane sing sregep mboten. Karena itu semuanya adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Sregep kaya apa, bakul digawe gak payu, kan ngono. Akeh tunggale ngono ku. Mulane wong ngantek muni mergawe kena ditiru, rezeki gak kena ditiru. Mulane ngantek muni ngono perkara apa? Mergo mergawe iku iso kabeh ditiru, tapi rezekine beda-beda terserah Allah Subhanahu wa taala sesuai rezekinya masing-masing bikat bi rezeki wa ajalihi iku. Ya dicatat rezekine ketika masih dikandungan kan. Nek ngono wong rondo ayem, tapi mergawe tetep kudu sregep, kudu semangat, muga iku termasuk perintah kan ngono. Diperintah kita untuk berusaha, dengan usaha itu Allah memberi. Tanpa usaha sebenarnya juga bisa, tapi memang itulah secara syariat itu wong memang dikongkon usaha kan. Fa inna dzalika mengkono nggih, mengkono menghambakan anake ning gone saliyane Allah dijanakno Abdul Haris, Abdul Lata, Abdul Uzza misale nggih. Iku mau utawa mengidhofahkan nggih, menyandarkan nikmat kepada selain Allah nggih, yakni disandarno mergo tak jenakno Abdul Haris mulane anakku selamat nih. Nah, misale ngono. Tak jenakno Abdul Ghani mulane anakku sugih misale belum tentu nggih. Abdul Ghani lah kadang juga sugih, sing sugih Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Fa inna Maidale mongko sampeyan mengkono iku mau yakni apa menghambakan anak ning gone saliyane Allah dan menyandarkan nikmat berupa anak dan juga nikmat-nikmat yang lain sebenarnya kepada selain Allah iku kufranun nggih, kekufuran lin ni'ami maring pira-pira nikmat, lin ni'ami maring nikmat munafin iku menafikan di tauhid maring tauhid termasuk meniadakan tauhid yakni menghilangkan tauhid termasuk apa mengurangi tauhid. Tauhidnya terlukai, tauhidnya ternodai. Jadi gak iso bersih tenan. Nek pengen bersih tenan, ya iku mau ya wis pokoke kabeh iki kersane Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kau usaha? Ya mergo diperintah karo Allah Subhanahu wa taala kan ngono. Nah, nek ngono engko tauhidnya bersih murni dengan harapan nanti kita berharap terus, berdoa terus semoga dengan tauhid yang murni tersebut masuk surga tanpa hisab, tanpa azab. Itu paling penting. Muga wong dihisab tok wis susah sengsara. Nah, ini sisane pembahasan kemarin iki. Saiki babu qaulillahi ta'ala walillahil asmaul husna fad'uuhu biha wa dzarul ladzina yulhiduna fi asma'ihi. Ini pembahasan tentang berdoa dengan asmaul husna iki. Walillahi lan iku keduwe Allah al asma utai pira-pira nama al husna kang paling indah. Husna iku paling indah. Fad'uuhu mongko ndonga sapa sira hu ing Allah biha kelawan asmaul husna. Kongkon ndonga dengan asmaul husna. Wa dzarulan ninggalno sapa sira kabeh alladzina ing wong akeh yulhiduna kang nyimpang sapa alladzina fi asma'ihi ing dalem nama-namane Allah Subhanahu wa taala. Kita disuruh meninggalkan orang-orang yang menyimpangkan makna dari asmaul husna iki. Termasuk penyimpangannya diantaranya yo apa iku ana aliran yang meyakini bahwa Asmaul Husna itu tidak ada maknanya. Bahkan ada yang mengartikan juga, yang lainnya itu mengatakan Asmaul Husna itu apa nanti maknanya diselewengkan ya. Ini apa misalnya Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa jarene diartekno apa alal 'arsy taula kan itu jenenge disimpangno. Jadi alal 'arsy istawa didadekno ditakwil dadi alal 'arsy apa iku alal asis tawa diartekno alal asis taula. Takwil. Nggih. Jadi itu termasuk penyimpangan. Cuma ning kene penyimpangannya beda nggih. Jadi
Jadi nek ning tafsire Jalalain ngeten ya, tafsire Jalalain iki. Walillahi lan iku tetep kedue Allah al-asma utai pira-pira nama al-husna kang paling bagus nggih. Artis atu kang songo watisuna lan 90 yakni 99 al-waridu kang tumeka biha kelawan nggih. 99 al hadisu hadis. Jadi ning riwayat hadis ada 99 asma Allah Subhanahu wa taala. Tapi berapa sebenarnya asma Allah itu? Nama Allah itu tidak hanya 99, nama Allah itu tidak terhingga, ya. Tidak terhingga. Jadi sama dengan sifat Allah, ya. Yakni nama-nama Allah itu tidak terhingga. Yakni lebih dari 99. Sebagaimana juga sifat-sifat Allah tidak terhingga. Mulane ono kan sing ngarani sifat wajib bagi Allah itu ada 20 nggih. Itu tidak batasan nggih. Di antara sifat wajib bagi Allah itu 20 harusnya ngoten. Karena apa? Karena nama-nama Allah yang 99 itu semuanya mengandung sifat Allah Subhanahu wa taala. Lagi sifatnya Allah sing terkandung ning gone Asmaul Husna sing 99 tok iku wae berarti sifatnya Allah wis 99. Lah kok moko 20? Jauh kan? Iku moko apa? Mulane jenenge wae kitabe Aqidatul Awam, ya akidah wong awam. Berarti lagi awal-awal berarti iku 20 iku hanya di antaranya orang awam dikenalkan 20, bukan 20 batasan hanya 20 bukan. Kan ngoten nggih? Oh, ngoten lho. Jadi 20 itu hanyalah apa? Pengenalan terhadap orang awam tidak membatasi nggih. Itu pun nanti artinya jangan diselewengkan yang 20 itu. Karena ada sebagian mereka menyelewengkan arti yang 20 tersebut. Kan ngoten. Nah, kan ngoten ya. Jadi memang ngono. Jadi 20 itu bukan batasan. Karena apa? Seandainya hanya 20 itu saja. Padahal Asmaul Husna ada 99 yang disebutkan. Ya, lebih 99. Yang 99 saja. Maksudnya yang 99 saja itu semuanya mengandung sifat Allah Subhanahu wa taala. Ar-Rahman mengandung sifat rahmat. Kan ngono. Dan lain sebagainya dan seterusnya ya. Berarti apa itu sifat Allah itu lagi ning gone 99 nama Allah saja sudah 99 sifat wajib bagi Allah Subhanahu wa taala. Berarti 20 itu bukan batasan, 20 itu hanya pengenalan awal terhadap orang awam. Mulane kan itu jenenge Aqidatul Awam kan ngono lho. Kudu paham ngono aja dibatasi. Keliru nek dibatasi. Bukan batasan. Mulane nek nerangno kudune ngerti hadis-hadis liyane. Ya kan, lha dalile apa kok luwih sangka 99 ya? Dalile ana neh apa iku ning nggone dalile iku diantarane doa nggih. Ning nggone doa iku Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaitu bihi nggih. Ya Allah nggih. Aku memohon kepadamu terhadap semua nama yang Engkau menamakan dirimu dengan nama tersebut. Anzal tau fi kitabik atau yang Engkau turunkan kepada kitab-kitabmu, ya, semua nama ya, yang dinamakan Allah sendiri dan semua nama yang ada di Al-Quran. Alam tahu ahadan itu semua nama yang diajarkan kepada seseorang, termasuk nama yang diajarkan kepada Nabi Muhammad SAW. Min holkika awis tak sarta bihi utawa nama-nama yang engkau sembunyikan fi ilmil ghaibi di dalam ilmu ghaib indaka ana ngersane panjenengan. Jadi nama-nama itu ono sing nama mau itu sing Allah dia memberikan nama terhadap dirinya ya, dan nama itu ada yang diturunkan di dalam Alkitab yakni Al-Qur'an. Kabeh nama-nama di Al-Qur'an dan juga diturunkan kepada Nabi Muhammad. Nama-nama yang ada di hadis itu pun sudah lebih dari 99. Yang ada di Al-Qur'an dan yang ada di hadis itu ulama menghitung itu sudah ada yang mencapai 200, ada yang 1000. Ulama menghitung itu nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Mulai ulama khilaf tentang jumlah mereka masing-masing menghitung. Menghitung itu lebih dari 99 ya. Itu yang ada di Al-Qur'an dan di hadis. Belum apa nama-nama yang disembunyikan Allah di dalam ilmu ghaib Allah sendiri. Berarti namanya tidak terbatas. Nah, ketika namanya misalnya tidak terbatas, misalnya sampai 100, 200, 300, misalnya sampai 1000, berarti di setiap nama
itu ada pada sifat Allah Subhanahu wa taala. Berarti sifatnya Allah itu banyak sekali. Kan ngono ya. Banyak sekali. Berarti 20 sedikit sekali yang ketahui sangat sedikit. Ya. Kan ngoten. Yang disampaikan 20 sifat 20 ya Allah wujud qidam baqa mukhalafatul hawadithi berarti sak teruse niku nggih. Sing dienggo pujian wereng iku kan Allah wujud qidam baqa mukhalafatul hawadithi qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat iku sak teruse iku sing akeh 20 nggih. Minimal 20. Iya iku kan Iku tidak batasan sifat Allah. Itu hanya pengajaran kepada orang awam. Paling gak ngerti iku dhisik. Setelah itu belajar terus, dicari terus. Sak temoke ning Al-Qur'an sifat Allah, yaiku sifatnya Allah. Sak temoke sifat Allah ning hadis, yaiku sifat Allah. Termasuk Asmaul Husna tidak hanya 99. Termasuk yang dicatat ning gone apa iku samae Al-Qur'an iku nggih, sampul Al-Qur'an iku kan ono catetane 99. Tidak hanya itu. Ya, tidak hanya itu hanya pengenalan nggih iku termasuk spesial nggih 99 itu spesial barang siapa yang apa hafal nggih 95 atau paham ngono paham bukan hafal ya di situ hadisnya paham ya, dengan apa iku Asmaul Husna yang 99 itu maka dia dijamin masuk surga. Lah iku 99 itu tidak disebutkan secara letterlek 99 di dalam hadis tidak. Ulama pada mencarinya ulama sampai lebih dari 99 dan dengan harapan lebih dari 99 itu sudah menguasai 99 yang dimaksud di dalam hadis ngoten. Enggak disebutnya langsung ning hadis 99 itu bukan. Ya. Ada sih hadis itu ada sebagian hadis itu hadis dhaif. Tapi bukti nyata ning Al-Qur'an ketika sudah dikoreksi para ulama ternyata di Al-Qur'an sendiri dan di hadis itu lebih dari 99. Berarti 99 itu hanyalah apa? Yang spesial kan. Nih. Iki usek ya sing apik kene. Endi mang sing tak waca mang. Walillahil asmaul husna nggih. Yakni ning kono ning gone tafsir jalane disebutkan yang ada di dalam yang apa iku warid yakni yang datang dari hadis itu 99 nggih. Wal husna utawi lafat husna iku muannasal ahsani nggih. Muannase lafat ahsan. Ndewe. Keplok iku. Muannase lafat ahsan. Ahsan itu yang paling bagus untuk laki-laki ya, untuk mudzakkar. Nek husna paling bagus untuk perempuan. Kenapa husna? Mergo asma iku termasuk dari sisi bahasa Arab dianggap muannas kan ngoten nggih. Mulane al asmaul husna uga al asmaul hasan mboten. Ahsan ngene mboten. Ndeke. Al asmaul ahsan ngono nggih mboten. Al asmaul husna nggih. Fatuhu mongko ndonga sapa sira hu ing Allah. Sammuhu nggih. Tegese nek ning kene di mulane ulama berbeda pendapat fatuhu nggih. Fatuhu mongko ndonga sira nggih nek tenggone apa iku? Tenggone ulama liyane ngarani kongkon ndonga nggih. Ulama liyane mboten sammuhu artine nggih. Ngaranono sira nggih. Jenaknono sira biha kelawan fatuhu mongko ngaranono sira hu ing Allah biha kelawan asmaul husna yakni ke kudu jenakno Allah nyebut Allah dengan al asmaul husna yakni gak berdoa gitu. Jadi ada dua pendapat para ulama artine fad'uhu itu mak sing masyhur fad'uhu iku ndonga nggih. Kongkon ndonga dengan al asmaul husna yakni yang kedua dikongkon nyebut namane Allah dengan nama-nama asmaul husna kan ngoten. Wa darulan ninggalno sapa sira utruku tegese ninggalno sapa sira alladzina ing wong akeh yulhiduna kang nyimpang sapa alladzina. Ya ini lafadz yulhiduna iku min al-hada nggih, yakni bentuk madine dari lafadz bentuk madine al-hada nggih. Jadi yulhiduna iku min al-hada walahada nggih, lafadz lahada nggih. Yamiluna tegese nyimpang sapa alladzina anil haqi saking kebenaran, yakni
nyimpang sangka perkara sing bener. Dadi nyimpangno makna-makna dari Asmaul Husna nggih. Dan juga nyimpangno makna Asmaul Husna mau dienggo nama-nama sesembahan mereka ning kene iki. Fi asma'i ing dalem nama-namane Allah Subhanahu wa taala disimpangno. Haitsu ning kene diterangno haitsu nggih saking sekirane istaku nggih. Apa ya? Ngetokake sinten alladzina minha saking nama-namane Allah asma'a ing pira-pira nama li alihatihim kanggo pira-pira berhalane wong alladzina kalata kaya dene lafat lata minallahi saking lafat Allah. Lata iku nek jarene wong kafir iku dari lafat Allah. Allah itu dari lafat ilah. Yakni allata iku yang berhak diibadahi. Ngono nek wong kafir. Malah ngono. Jadi allata iku apa maknane nek jarene wong kafir wong musyrik iku patung sing berhak diibadahi. Ngoten. Ya wis to. Kono nek ngantuk nderek Umi. Duh, iku mlorot tinggu. Gak bareng aja iki nek opo cek. Ngono, sesuk jalan-jalan ning gone Mbak. Ana mlebu sik. Jadi Al-Lata iku dari lafat Allah nggih. Timang. Kalata kaya dene lafat minallahi saking lafat Allah iki lah termasuk penyimpangan daripada Asmaul Husna. Jadi jarene Lata, berhala Lata iku sing dekne termasuk Lata iku wong sing ngadon roti iku nggih. Iku nek jarene wong musyrik Lata iku dari kata Allah, yakni Allah dari kata ilah. Ilah iku artine yang diibadahi. Jadi Lata iku berhak diibadah Wal Uzza lan apa iku Uzza nggih? Uzza patung Uzza yakni pohon Uzza, pohon sing ning kono ana jine wedok iku. Jin gedhe wedok, danyang ana danyang lah jin rada kurang sakral ana danyange wedok jin. Iku Al Uzza. Uzza iki wit pohon salam. Pohon salam wit gedhe sing ning kono ana danyange wedok. Danyange wedok, Pak. Danyange wedok. Jin wedok. Jadi melones ngono dikerubung anune. Jadi mulane wit bareng ya iso omong iso ngekeki ilham mergo ora ana jine. Jadi ilham saka jin, saka setan ya setan jenis jin. Wal Uzza lan Uzza iku minal aziz, saking lafat aziz jarene wong musyrik Uzza iku aziz. Mengko dia ya paham Asmaul Husna. Wong musyrik iku nyembah Allah. Ya talbiyah, ya apa tawaf ning Mekah. Mulane dhek paham. Jadi mulane nyelewengnone ning kono. Al-Aziz. Al-Aziz. Yakni apa sing maha kuasa, maha perkasa. Jadi apa Uzza iku maha perkasa cara wong anu. Uzza ana apa-apa dhek budal ning ngene Uzza, njaluk bantuane Uzza. Wa manat lan manat, lafat manat minal manan, sangka lafat al-manan. Ngono wae. Meskipun sangka pecahane gak langsung pecahan kata al-manan. Yakni apa? Yang maha memberi karunia, memberi anugerah. Manat. Mlawete dhek. Jan wong dhek nyembah Allah, wong musyrik ku nyembah Allah, ya nyembah patung, nyembah berhala, nyembah orang saleh kan ngono. Dhek meyakini Lata iku oleh diibadahi. Terus Uzza juga oleh diibadahi, mergo dhek Uzza iku disandarno ambek lafat aziz. Manat disandarno ambek lafat manan. Nah perbuatan ngene iki sayujiauna nggih. Mongko den sayujiauna den wales sapa alladzina fil akhirati ing dalam akhirat jazaan kelawan wales nggih. Jaza ama klan walese barang kanu kang ana sapa alladzina iku ya malu nang ngerjano sapa alladzina. Dia akan dibalas nggih. Besok di akhirat akan diadab oleh Allah sesuai perbuatane dene yakni menyelewengkan al asmaul husna nggih.
Jadi Asmaul Husna iku ge mau ana pira? Ana lebih dari 99. Tidak terbatas. Yani syarat-syarate ana syarate Asmaul Husna. Mulane para ulama iku kudu gak setiap sifat Allah nggih itu pasti engko kena digawe nama tidak ana syarate nggih. Jadi syarat Asmaul Husna iki siji datang dari Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam harus iku. Jadi syarat Asmaul Husna ono telu nggih. Siji dia harus datang dari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, enggak boleh ngarang nggih. Harus ada hadisnya, harus ada Al-Qur'annya. Jadi datang dari Al-Qur'an dan sunnah. Yang kedua, secara zatnya nggih Asmaul Husna itu harus menunjukkan keindahan dan pujian. Jadi nek kira-kira gak ono keindahan, gak ono pujian, meskipun sifatnya Allah tidak bisa dijadikan Asmaul Husna. Yang ketiga bisa dijadikan berdoa dengan nama-nama tersebut. Dalile datang dari Al-Qur'an dan Sunnah apa? Yaiku mau ayat yang walillahil asmaul husna. Yani walillahi lan iku kedhiwula al-asma'u iku al-asma'u utawi nama-nama al-husna kang bagus. Yani al-asma iku cara mono al iku alil ahdi. Al sing nunjukno apa sesuatu memang sudah ada, sudah jelas. Berarti nama-nama Allah memang sudah ada nggih. Tunggale al-ustad ngono. Al-ustad telah datang. Wong wis paham sing dimaksud al-ustad. Kan ngono. Tunggale ngono. Jadi Asmaul Husna itu memang sudah ada. Iki dalile diantarane dalil dari Al-Qur'an dan Sunnah. Terusan sabbihisma rabbikal a'la itu juga ada dalil iki. Sabbihisma rabbikal a'la yakni isma rabbika iku nggih. Nama Tuhanmu nggih. Jadi namanya sudah ada nggih. Terus ning hadisnya apa? As'aluka bikulismin huwalaka nggih. As'aluka aku mohon kepadamu bikulismin dengan semua nama huwalaka. Ya, kan jadi semua nama yang sudah dinamakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi namanya harus datang dari Al-Qur'an dan Sunnah. Terusan yang kedua ya memang syarat pertama apa datang dari Al-Qur'an dan Sunnah. Dalile walillahil asmaul husna dan lain-lain. Yang kedua al-husna, yakni artinya yang terindah nggih. Jadi semua sifat Allah itu harus menunjukkan sifat yang terindah nggih. Ini sifat-sifat Allah, sifat dan perbuatan Allah tidak harus menjadi asmaul husna. Karena anak syaratnya al-husna, mulane asmaul husna harus husna. Nek al-husna enggak boleh. Dibatasi karo para ulama. Jadi tidak semua sifat dan perbuatan Allah itu bisa dijadikan nama, maka harus ono syaratnya al-husna. Jadi kaidahnya kan setiap nama pasti mengandung sifat. Itu kaidahnya. Setiap nama pasti mengandung sifat, tapi tidak setiap sifat bisa dijadikan nama Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena semua sifat itu tidak di antara sifat-sifat Allah tidak memenuhi syarat al-husna. Contohnya Allah apa wa makarullah. Ya. Masa Allah diarani al-makir, yang maha makar. Kan itu gak memenuhi syarat. Dia bukan baik. Jadi apa apike iku kan nek kira-kira kudu ana lafaz selanjutnya sehingga dia tidak boleh dijadikan asmaul husna gitu. Harusnya kan Allah berbuat makar kepada orang yang berbuat makar kan ngono. Jadi tidak bisa dijadikan apa asmaul husna. Jadi sifatnya Allah. Wa makaru wa makarullah. Terusan apa neh? Yukhadi'unallaha walladzina amanu saterusnya terus Allah juga apa iku menipu nggih. Jadi mereka menipu Allah dan orang yang beriman dan juga Allah membalas tipuan mereka kan ngoten. Ya iku juga gak kena diarani al-mukhadi yang maha menipu. Kan gak indah iku. Gak husna, gak nama yang ya toh? Jadi itu tidak bisa dijadikan nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi sifat Allah itu lebih banyak dari asma Allah Subhanahu wa taala. Asma emang yo. Iku mang yo. Jadi nek kene berarti sifat Allah itu lebih banyak dari nama Allah Subhanahu wa taala. Tapi kenapa selama ini kok namanya Allah lebih banyak yang diajarno ya daripada sifat Allah Subhanahu wa taala. Kayak Gibeon diajarno mau kudu sifat 20 toh. Iya toh?
Padahal banyak sekali wong sifat itu lebih banyak dari nama Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena setiap nama pasti mengandung sifat Allah, tapi setiap sifat Allah tidak mengandung nama Allah Subhanahu, tidak bisa dijadikan nama Allah Subhanahu wa taala. Berarti sifatnya Allah malah bisa ribuan. No, jadi memang kudu meningkat ya biyen akeh tetul awam, kudune ya munggah aja akeh tetul awam to. No. Ya. Jadi perlu dibaca lagi, digoleki kitabe, dibaca lagi, nanti kita akan tahu apa itu perubahan dari yang kelas 4 sing akidah dalam terus sak ndure mang cuma ya, perlu. Cuma kadang-kadang dari sisi waktu kita kadang-kadang kan gak ngatasi juga. Jangankan mau bahas yang kitab-kitab dulu kita baca nih. Yang sekarang baru yang perlu dibaca aja gak selesai kok. Masalahnya kan ngono. Ya. Marai kan kita sekarang itu lemah di dalam hal murojaah membaca itu lemah sekali karena apa banyak apa intinya kita itu kebanyakan dari kita itu apa le ya itu mau kalah karo kesibukan duniawi dan kalah karo malas yang jelas kalah karo malas. Lah malas itu biasanya akibat kemaksiatan. Jadi malas belajar, malas beribadah itu akibat dari kemaksiatan. Nek apa ketaatan kepada Allah itu akan menimbulkan ketaatan yang lain. Malas itu akibat dari kemaksiatan itu bisa dirasakan kok. Ketika sering berbuat maksiat itu kita malas juga belajar. Utak rasanya tumpul, malas. Meneh bocah-bocah cilik-cilik saiki ndeloke wis sinetron atau ndeloke TV sing percintaan dan lain sebagainya. Oh, nek sekolahan ditakoki apa fungsi hati? Jadi fungsinya untuk menyayangi dan mengasihi kekasih yang kita cintai. Oh, nek iku jawaban model piye kan aneh bocah saiki iku. Oh, dia gak paham dia muncul cah cilik cah SD iku. Jawabane ngono, mergo apa? Mergo ning nggone TV ku filmnya kan ngono-ngono ku. Filmnya. Yes. Akhirnya isine pikirane ya kuwi wae percintaan tok. Yu'adzibullah tunggale contone yu'adzibullah iki ya. Yu'adzibullah terus digawe oh iki sifate Allah nggih. Berarti dadi al-mu'adzib Allah yang maha menipu. Berarti kan gak husna, gak bisa karena gak husna ya. Dan lain sebagainya ya. Contoh dari khobar juga ada misalnya al-madzkur atau al-maujud. Allah kan al-maujud, ya, al-maujud. Tapi itu tidak bisa dijadikan sebagai asmaul husna, ya. Khobar karena al-maklum. Akeh lah nek masalah khobar itu tentang bahwa yang dimaksud sebenarnya Allah Subhanahu wa taala tapi bukan asmaul husna ya. Terusan yang ketiga syarat asmaul husna itu bisa digunakan untuk berdoa ya. Dengan nama tersebut bisa digunakan untuk berdoa ya. Yakni apa? Contohnya apa? Non? Ar-Rahman gitu. Iya, tunggale ya Rahman, ya Rahim, dhek njaluk rahmat nih misalnya. Wong nek ape njaluk rahmat nyebut ya Rahman, ya Rahim. Misalnya njaluk ampun ya Ghaffar misalnya ngono, nggih. Nek njaluk apa? Njaluk rezeki ya Razzaq terus diterusno. Cuma sing diajarno Nabi iku lebih bagus. Lebih bagus yakni Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwa laka. Ya Allah, sesungguhnya aku meminta kepadamu dengan setiap nama yang kau namakan dirimu dengannya. Berarti namanya Allah ku wabeh wis katut. Iku le hebate apa? Karena Nabi iku apa jawamiul kalim. Jadi mengumpulkan ucapan sidik tapi mencakup semuanya. Mulane doane misalnya tunggale Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar iku wis komplit. Terus nek mulane ngantek diarani nek wong Jawa ning ngarani doa sapu jagat. Kena kabeh donya akhirat ning ngarani doa sapu jagat kan.
Nggih. Dadi Nabi Muhammad nek ndonga aja ngarang-ngarang dhewe nak anut hadis Nabi Muhammad sing wis ana doa-doa iku mengko wis komplit. Tunggal iki Allahumma inni as'aluka bi kulli ismin huwalaka. Ya Allah nggih terus samai tabihi nafsaka nggih. Ya Allah, aku memohon kepadamu nggih sesungguhnya aku mohon kepadamu dengan semua nama yang engkau menamakan dirimu dengannya. Ya ini kabeh nama misalnya namanya 1000 ya dengan 1000 nama tersebut. Tunggal termasuk doane apa? Apa subhanallah bihamdi adada khalqi. Ya toh? Oh gak usah angel-angel. Subhanallah bihamdi adada khalqi sebanyak bilangan makhlukmu. Jadi kita bertasbih kepada Allah dengan sebanyak bilangan makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Iku nek sore kan diwaca, pagi sore ya iku diwaca 3 kali. Luar biasa kita bertasbih dengan sebanyak apa? Sebanyak makhluk Allah Subhanahu wa taala kok kene lho kita nggih. Sebanyak makhluk Allah berarti tasbih mutu hitung piro? Ora ngitungi kita pisan. Lagi muni ngono tok. Mulane ora usah angel-angel. Ndonga iku termasuk zaman akhir iku tandane zaman akhir wong iku kakean ndonga. Doa terlalu panjang termasuk ciri zaman akhir. Di antaranya ciri zaman akhir doa terlalu panjang. Bertele-tele disebut kabeh. Ndak. Iya ora barbar nek. Nah, terus umumnya iku nek doane semakin panjangnya ketoke semakin hebat. Justru tidak. Doa itu enggak harus panjang, pendek tapi mencakup semuanya kan ngono. Iku sing wong pinter malah ngono. Tapi umume nek wong doane duwe malah dianggap wong pinter, nek doane cekak dianggap gak iso ndonga kan ngono. Nek pengen ndonga ya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina adzabannar. Iku cekak tapi awas cara Jawa nggih. Kayak gampang kok, repot-repot. Meneh ngarang-ngarang. Oh, gak patek perlu lah ngarang-ngarang. Enak maknane tambahane. Doa-doa sing ngene Kanjeng Nabi wae akeh sing ora dienggo. Nanti doa ya bagian dari doa Al-Fatihah. Wis tok. Wis. Alhamdulillah wis. No, wong-wong. Nek doa ya Fattah juga doa misalnya pengen dibuka rezekine ya Fattah nyebut ya Fattah boleh. Jadi doa-doa dengan Asmaul Husna itu insya Allah mustajab. Jadi doa yang sifatnya njaluk diselesaikan masalah. Dan hubungannya ambek doa yang berupa ibadah misalnya sampean muni ya Rozak terus hatinya bergantung. Rezeki itu digantungkan kepada Allah, tidak digantungkan kepada usaha kita, itu termasuk berdoa dengan bentuk ibadah. Ini kudune saat ini bereng. Nek saat ini bereng iku engko ana hubungane antara sifat-sifat Allah nggih, yakni tauhid tentang mentauhidkan sifat Allah dan juga tauhid ibadah itu nanti disatukan ya. Ketika kita ngaji terus ternyata itu pengetahuan kita yang dulu itu minim sekali ya. Pasane ya mukur 99 Asmaul Husna. Terusan pasane sifat Allah ya mukur 20. Mari biyen gak diterangno kok. Meskipun ngulang Aqidatul Awam nek diterangno sesuai Al-Qur'an mbek hadis engko iso dadi bener. Iso dadi bener. Iso ana bener e. Ning kono termasuk nyeritakno tentang apa iku tentang keluarga Nabi nggih, tentang istri-istri Nabi, nggih, tentang pamane Nabi, nyeritakno tentang anak-anake Nabi jenenge sapa wae, mantune Nabi sapa wae, ono kabeh ning Aqidatul Awam sebenere. Nggih, terus nama-nama Allah iku apa kok nama Allah? Nama-nama Nabi. Sifat-sifat Allah, nama-nama Nabi juga ada, sifat-sifat Allah di situ. Sifat-sifat Allah sing ana 20 nek dijelasno ini modal awal kita mengenal sifat Allah kudune ngono nek jelasno iku ya sakjane wis bener nek jelasno ning ngono. Kan kabeh karek sing jelasno ngono. Ngono.
Bon. Jadi syaratnya ono piro mang? Syaratnya ono telu nggih. Datang harus dari Al-Qur'an dan sunnah. Syarat apa Asmaul Husna. Yang kedua secara zatnya dia harus memiliki makna keindahan dan pujian terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nek maknane elek enggak boleh dijadikan Asmaul Husna. Mergo ono syaratnya husna. Bisa dijadikan untuk berdoa, yakni dikaitkan yakni ketika minta rezeki kita bilang ar-Razzaq kan. Ya Razzaq. Ketika kita minta ampun kita bilang ya Ghafar kan. Dan lain sebagainya ya. Jadi neng kene zakaro nutur nggih. Sinten Ibnu Abi Hatim. Ibnu Abi Hatim an Ibnu Abbas saking Ibnu Abbas. Nutur tentang ayat yakni yulhiduna fi asma'ih. Yulhiduna nyimpang sapa alladzina fi asma'ih ing dalem nama-namane Allah sing dimaksud nyimpangi apa ayyusyrikuna fi asma'ihi tegese musyrik sapa alladzina fi asma'ihi ing dalem nama-namane Allah Subhanahu wa taala. Yani apa dengan menempelkan nama tersebut kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Jadi sampean namane Allah mbok tempelno ning gone liyane Allah iku sampean termasuk wis berbuat kesyirikan. Sama saja nempelno sifat khususnya Allah ning gone makhluke Allah juga nanti kesyirikan. Maka itu harus nama itu harus milik Allah, sifat-sifat juga hanya milik Allah. Aja ditempelno ning gone makhluk nggih. Mergo laisa kamislihi syai'un. Gak ono sing nyerupani Allah, gak ono sing nandingi Allah. Mulane sifate yo gak nandingi sifate Allah. Tafsir Ibnu Abi Hatim. Wa anulan iku saking Ibnu Abbas maneh samau nggih. Jenakno sapa iki padha mbek mangke, padha mbek ning tafsir Jalalain nggih. Samau jenakno sapa alladzina allata wong akeh yakni wong musyrik allata ing lata berhala lata minal ilahi saking lafat ilah. Nah, nek tafsir Jalalain mang minallahi. Padha wae. Mergo Allah juga dari lafat ilah nggih. Wal uzza lan uzza minal aziz saking lafat aziz. Nah nek memang kan nek manat bereng, manat dari lafal almanan. Nggih, nek teng mriki mboten wonten. Memang ning gone tafsir Jalalain ana apa manat dari lafat almanan. Nah itu termasuk berbuat kesyirikan. Menempelkan nama Allah kepada makhluk. Nah ini umpama dijenakno apa iku berhala lata dijenakno Abdullah ngono isih bener. Hambane Allah kuwi aja disembah berarti nek hambane Allah kan ngono. Oh, hambane Allah kok disembah kan ngono. Berhala Uzza yang ngono yakni wong wedok dari jenis jin. Misalnya dia Abdul Aziz oh berarti kuwi hambane Allah jenis jin kan ngono. Ya aja disembah kira kan ngono. Wanil amas lan saking amas yudakhiluna nggih. Yakni sing dimaksud penyimpangan iku apa? Iku yudakhiluna nglebokno sapa wong akeh fiha ing dalem Asmaul Husna ma ing sesuatu laisa kang ora ana apa ma iku minha setengah saking Asmaul Husna. Yakni termasuk penyimpangan sing dimaksud adalah memasukkan nama yang tidak nama-nama Allah dimasukkan ning gone Asmaul Husna. Iku juga tidak boleh menyimpang. Gak oleh. Mulane kudu hati-hati. Ya kita mengikuti para ulama wae, sak ngertine anut wae. Ulama nyebutno iki ya anut wae liyane misale gak roh ya wis gak usah gak roh. Mun ndak keliru. Mun jarang golek-golek dhewe malah keliru. Muga penuh persyaratan iki. Fihi masailu fihi kutata min dalam iki bab masalah utawi pira-pira kesimpulan. Alula kang pertama itsbatul asma'i penetapan nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi namane Allah itu ditetapkan. Kita harus menetapkan semua nama-nama Allah yang disebutkan di dalam Al-Qur'an, yang disebutkan dalam hadis dan juga yang disembunyikan oleh Allah di dalam ilmu gaib. Ono berarti sing disimpen karo Allah Subhanahu wa taala. Termasuk sing disimpen iso ben ditokno ketika Nabi Muhammad SAW apa ngekei napa? Syafaat. Ketika beliau sujud menghadap Allah, itu diajarkan doa-doa khusus yang belum pernah diajarkan di dunia yakni
asma-asma Allah yang masih disimpan Allah belum pernah disampaikan. Sampeyan ndonga Nabi Muhammad kan ngono. Ndonga dengan doa yang belum pernah diajarkan di dunia. Berarti saya ono ilmu yang disimpen karo Allah Subhanahu wa taala. Simpen. Berarti penetapan namanya Allah itu namanya Allah banyak sekali. Sedangkan yang 99 itu spesial. Spesial yang harus diketahui, dipahami. Ketika orang memahami 99 Asmaul Husna, dia dijamin masuk surga. Atsaniyatu taikang nomor loro kaunuha husna. Kaunuha onone Asmaul Husna iku husna nggih. Yang terindah. Jadi Asmaul Husna itu harus yang terindah. Harus ada makna terindah, tidak boleh makna yang jelek. Sehingga gak boleh menamakan Allah Al-Makir, menamakan Al-Mukhadi, menamakan As-Soni misalnya. As-Soni itu yang membuat. Al-Mu'adzib juga boleh. Al-Murid misalnya apa yang juga tidak boleh, yakni berkehendak. Ya, al-murid yang maha berkehendak tidak boleh. Nah, itu sifat yang tidak termasuk nama Allah Subhanahu wa taala. Asal satu tekan nomor 3 al-amru bidu'aihi biha. Perintah berdoa dengan nama Asmaul Husna. Apalno sing inti ku mang lho apalno genah. Dadi Allahumma inna as'aluka bikulli ismin wa laka sammaita bi nafsak. Ya Allah, sungguhnya aku mohon kepadamu dengan semua nama yang kau namakan dirimu dengannya. Aku memohon rezeki lancar misalnya ngono. Gak apa-apa. Kan ngono. Seandainya rezekiku masih ada di langit dengan duno ya Allah. Seandainya masih di bumi dengan munculnya. Seandainya masih jauh dengan dekatnya. Seandainya sedikit jangan dadekno banyak. Ya gak apa-apa ndonga ya. Maka rezeki itu enggak harus berupa duit, rezeki sehat, rezeki ilmu. Ilmu juga rezeki. Mulanya ketika kita berdoa minta rezeki itu bayangan kita jangan hanya duit. Bayangannya semua rezeki dari Allah, semua anugerah dari Allah. Misalnya bayangannya juga sehat, semuanya diikutkan sehat. Ilmu kan ngono. Nek bayangannya njaluk rezeki duit tok ilmu arah angel mlebune. Oh anggere njaluk rezeki, njaluk anugerah urip enak ning donya maksudnya duit akeh. Ngono pikirane marai yo kleru. Nek pikirane ngono tok ya wis sembuh. Kudune semuanya harus dipikirkan, diikutkan di dalam doa tersebut. Di samping yo duit. Kan jenenge wong yo butuh duit yo. Yo duit, yo sehat, yo ilmu. Kan ngono isine. Isine hasanah ning donya juga kan. Kan ngono. Tapi hasanah ning donya iku enggak harus duwite akeh. Hasanah sing dimaksud iku hasanah ning donya iku ning donya seandainya memang takdire dhek wong miskin, dhek digawe sabar iku juga hasanah. Seandainya dhek ditakdir memang kaya nggih, banyak harta dan dia bersyukur iku juga hasanah. Tapi nek banyak harta terus dhek digawe kufur nikmat itu gak termasuk hasanah kan? Utawa digawe miskin terus dhek gak bersabar ya. Dia frustasi itu juga bukan hasanah itu yakni apa? Seandainya memang takdir dari Allah itu miskin, tapi dia digawe miskin tapi sing iso sabar. Mengko nek digawe Allah sabar tetap hidupnya nyaman. Mengko sabar itu juga pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Nyaman sampean iso miskin lah nek digawe Allah sabar ya nyaman. Mengko apa sabar pemberian Allah gak kena digoleki tapi dijaluk ning gone Allah Subhanahu wa taala ya njaluk iso sabar kan ngono. Jajal umpama ditakdir banyak harta terus gak iso bersyukur ya juga sengsara nanti hidupe. Mergo wong nek gak bersyukur mesti dibales karo Allah Subhanahu wa taala ya. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Nek gak bersyukur ketika dikei harta banyak hadapi Allah itu sangat keras. Adab ning kene maksudnya ya adab ning donya iso adab ning akhirat ya iso adab ning donya. Yakni apa ning donya digawe adab sing keras misalnya duwe temu akeh terus sampean digawe stroke. Iku ya adabe Allah juga kan. Ketika bersyukur duwe temu akeh tapi kowe digawe apa ku kecelakaan. Ya meskipun iso berobat dengan duit akeh memang tapi ya awake lara kabeh kan. Dan lain sebagainya banyak sekali kan.
Nah, ngono dadi nek gak bersyukur adzabe Allah ku sangat keras iku ning kono kuwi. Mulane Rabbana atina fid dunya hasanah iku mau. Wa fil akhirati hasanah iku juga mencakup hisab ringan, ya, mencakup surga, mencakup apa tidak dihisab dan lain sebagainya bisa hasanah di akhirat. Ya ini intinya tetap surga kan. Ar-Rabi'atu kang nomor 4. Taroka ninggal sapa man nggih. Man ing wong arodo nggih, kang menentang sapa man minal jahilina bayane saking wong bodho al mulhidina kang apa menyimpang kabeh. Jadi kita disuruh meninggalkan orang-orang yang menentang ya. Dan orang-orang bodoh yang menyimpang ya. Ini penyimpangan termasuk penyimpangan alam asmaul husna dinggo apa diwaca ping sakmene terus nggarai kebal tunggale ngono iku penyimpangan juga. Nek iku gak ana dalile sangka hadis nih misalnya. Nek ana dalile sangka hadis juga apa-apa. Seandainya ana dalile iki kok nggone hadis. Nek nama Allah iki disebut ping sakmene nggarai ngene nek ana hadise gak apa-apa nek ana hadise. Nek gak ana ya jenenge menyimpangkan ngarang-ngarang. Jadi sampean nek di amalan-amalan harus cari ana hadise toh ora kan. Ana praktek sahabat Nabi toh ora kan. Al-khamisatu tekan 5 tafsirul ilhadi fiha nggih, tafsir penyimpangan fiha ing dalem Asmaul Husna. Apa tafsire mau? Yaiku menamakan sesembahan-sembahan selain Allah dengan nama-nama Allah Subhanahu wa taala meskipun itu pecahan dari kata nama-nama Allah Subhanahu wa taala itu pun sudah dikatakan musyrik. Apalagi namanya Allah sing Al-Husna langsung nggih, pecahane wae dikatakan musyrik nggih. Pecahan kata. yakni Al-Uzza dari kata Al-Aziz. Ngono ae wis dikatakan musyrik meneh langsung diarani Al-Aziz yo malah. Al-Lata dari Al-Ilah, dari ilah. Asa di satu kang nomor 6 al-wa'idu liman al-hada nggih, janji nggih. Ancaman kok jadi ancaman liman kedua al-hada kang nyimpang sapa man. Ini ancamannya apa? Ancamannya mang ning gone akhir ayat 180 sayujzauna fil akhirati jazaa'am ma kanu ya'malun. Ya sayujzauna ma kanu ya'malun nggih. Yani sayujzauna nggih mongko den bales sapa alladzina fil akhirati ing dalam akhirat jazaa'am ma nggih kelawan walese barang kanu kang ana sapa alladzina iku ya'maluna ngerjakno sapa alladzi sumben diadzab ning gone akhirat nggih. Babun utai bab la yuqalu assalamu ala Allah nggih. Bab tidak dikatakan assalamu ala Allah. Semoga keselamatan atas Allah nggih. Wallahu taala alam. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.